Масалана, кхин гена ваха а ца эш, дика ма ду хӀара бохуш дерг, цуьнан доцца дӀахедаш ду иза. Масалана, Билал, со хуш эца вахийтина-кх. Хьо хуш дахьаш ца вагӀахь, ша хьох неӀаргахула хьо чу витар вац хьуна, бах кхо. Ша, шена хуш деза, хьо уьш дахьаш ца вагӀахь, ша хьо чу вуьтуш вац, гӀапкхан хуш, масалан. Уьш деза-кх шена. Со тоьхна вахана, ас гӀапкхан хуш цигахь доллушехьа, Ӏовсалаш, уьш цигахь доллушехь, нийса некъ болуш ма буй. Ас бидӀаташ ца лелича, суна суннат лаьтташ ду. И гӀапкхан хуш, и базар дӀахӀоьттина уьш лаьтташ доллушехь, со тоьхна хорбаза хуш дахьаш веа кхакхунна. ХӀокхо йина чӀагӀо ю ша, ахь гӀапкхан хуш деъчий бен хьо чу витар вац кху неӀаргахула аьлла, догӀа дӀатоьхна хӀокхо. Цул тӀаьхьа со мел дукха цу неӀарх ветта валарх, хӀокхо со чу витар вац, нагахь санна ша шен дешан да велахь. АллахӀ шен дешан да ву. АллахӀ шен чӀагӀо йохаеш вац. Вай, и хорбаза хуш диъча лийр ма вацара, тӀаккха а цхьа чам кхетар ма бу цунна. Делахь а цо шу, цо со вуьтур вац, хӀунда аьлча шен чӀагӀо ю цо, йина чӀагӀо цо йоян йиш яц. Иштта АллахӀа хӀун боху? Ша даийтина долчун шена Ӏибадат де, ша шух къинхетам бина ялсамане догӀуьйтур ду шу. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа вайга и бохуш хилча, лаахь а ца лаахь а, вай кхечанхьа хӀара кхин цхьа некъ бу, хӀара кхин цхьа хӀума ду вай баьхча, цунах хӀун хуьлу, цунах, валлахӀи, хуьлу, хьуна ца хууш хаьа тхуна, я АллахӀ, тхуна хьуна тӀебогӀуш кхин цхьа некъ а бойза бохург ду иза, лекха волчу АллахӀа лардойла вай.